Pamiarsa, jajaran Kepolisian Polres Buleleng medalang inovasi anyar ring awukuné ungkuran. Polres Buleleng ngrancang inovasi Pusdikling utawi Perpustakaan dan Pendidikan Keliling sané katujuang majeng para anak alit sinambi nincapang pangweruhan indik berlalu lintas. Silih tunggil utsaha numbuhang minat baca tur nyobiahang budaya berlalu lintas, jajaran Polres Buleleng sané kapimpin Kapolres Adrian Pramudianto ngawit mungkah selah anyar sané kacihnayang malarapan inovasi Pusdikling utawi Perpustakaan dan Pusat Pendidikan Keliling antuk nganggén asiki armada mobil sané sampun polih modifikasi khusus. Armada inucap kajangkepin buku-buku bacaan, sarana antuk ngicén pangweruhan majeng para anak alité, majalaran média éléktronik, saha édukasi virtual indik lalu lintas. Silih tunggil genah kapertama sané karauhin inggih punika Désa Kubutambahan. Para anak alit wiadin yowana sané akéhan kantun masekolah punika sumangken pisan nyanggra pangrauh armada Pusdikling puniki. Nénten wantah ngwacén, para anak alit taler kasiagayang genah maplalianan sajeroning nincapang pangaweruhanipun. Bongkar pasang. Seneng nggak ada kegiatan ini? Baru pertama kali nggak? Baru pertama kali berarti ya? Tadi ngapain aja diajarin? Diajarin lalu lintas sama diajarin Menggambar ya? Kapolres Buleleng Adrian Pramudianto sané taler nyerehin parikrama punika maosang, parikrama puniki wantah matetujon antuk numbuhang budaya membaca majeng ring anak alit ring Kabupaten Buleleng. Antuk selanturnyané krama ring Buleleng, kaaptiang sayan becik berlalu lintas tur sida nincapang pangaweruhan majeng ring anak-anak sané magenah ring pedesaan. Anak-anak belajar pandemi itu online. Terus mereka ini terbatas terkait dengan sarana fasilitas online itu. Jadi mulai dari handphonenya, apa laptopnya, belum sinyalnya. Terus udah gitu saya pengen yang apa namanya, masyarakat, anak-anak ini kalau udah besar itu paham lalu lintas dari kecil itu loh. Makanya saya inisiatif buat seperti ini supaya anak-anak dari kecil belajar tentang lalu lintas. Nanti sudah besar tuh sudah nggak perlu kita kasih tahu lagi. Karena pendidikan lalu lintas sudah dari dini. Kalau zaman dulu kan saya belajar lalu lintas tuh pada saat setelah punya SIM. Itu loh. Jadi awal mulai dari itu saya, apa namanya, inisiatif membuat inovasi seperti ini. Jimbarnyané wewengkon Kabupaten Buleleng, ngawinang Polres Buleleng marencana ngawewehin malih kawéntenan armada inucap. Yéning kasokong uratian tur sumangken anak didik sané kantun ageng. Komang Yuda, Bali TV.